Ei, khulumkha, jotono khulumkha. Ang taklai bai 16 bisi, hai khai ba 16 year kakha. O Kharchi bwrwi mwtai o phaimani ang bisi burum burum no tini ni hai Shukla pokhoni Ostomi tithi o mangno ang phaio. Kun kun bosoro hwnkhe ang waitham rok phaijago. Manusi to kwrwi, ang oro phaikhai no chini chibrwi mwtai no bini yakung yaphango kwlai ang khulumo je ani nok nukhung no kaham kwrwng khai tonnani bagwi tai ha Tripura ni joto borok rok no kaham kwrwng khai tonnani bagwi ang chini chibrwi mwtai ni thani khulumwi hamari sano. O chibrwi mwtai ni kahini tamo? Chibrwi tangwi thungjak. Chibrwi mwtai ni kahini rok to ang aswk khe sai maya, tobo je kisisa sai manmani ang sawano. O chibrwi mwtai abo Subrai Raja ni amal ni simi no palaijagwi phaimani. A jorao chwng saimani bising laibuma no nugwi je Hiraboti, Hiraboti Maharani bo gati o thangphuru, tukuna thangphuru, kaisa wngkha nugwi, mane, chwngno tabuk abo burasa mwtai hinta. Burasa mwtai rok bai riphrikjagwi, burasa mwtai ni wngkha kaya no rup no wngkha misip. Misip themarang, misip pohor bai riphrikjagwi, o chibrwi mwtai rok o misip bai khaijakna naiwi borok kharwi buphang saka se kaima tongwi laisi. Hingkhe a jorao no chini Maharani Hiraboti bo o chibrwi mwtai no nugwi, mane o misip kobor no bo bos khlaiwi romwi khawi tuwi o chibrwi mwtai no nogo mane mondir swnamwi riwi o misip kwthwng no o chibrwi mwtai ni yakung yaphango no boli rikha hwnwi sai mankha. Aphuru simi no chini o ha Tripura ni Maharaj bai swnamjak Trilochon song, Trilochon Maharaj song borok Subrai Raja Maharaj song bai palaijagwi chini Tiprasa bosongo chwng palailai phaikha. Chwng bono chini Tiprasa bosongni kul mwtai hinwi bo chwng sinio. O chini Tiprasa rok nok nukhungo je manilai phaimani o chibrwi mwtai o joto mwtai no tongo hinwi chwng sai mano. Thangnai bosor rok, taklai bisi rok bahai ma tong? Taklai bosoro belai no borok bangkha, semano omo hai puilani salo aswk borok bangthaya. Phiya ba taklai bosoro hwnkhe belai no chini Tiprasa rok borok bangkha. Thangnai bosor no taklai. Hasteni lukurok tamo kwcharo nini? Hasteni lukurokno ang omono kwcharna muchungo. Chini siri sitini mwtai, chini kul debatano norok jotono phai khulumbai di, hamari sandi chini borok bosongni bagwi kusung kusung bisi romwi chini o ha Tripura o chwng borok bosong thangwi laibuma o swijaknani wngthung, ashirbad sanbai bai di hinwi ang jotono no kobokna muchungo. Abo simi ya chwng oyang bwskango nugo Subrai Bidya Mondir ni twi phang bai taklai borok 350 jona student no tubui phaiwi tabuk chini Ishwar ni bumungwi chini mwtai kotor ni bumungwi borok rwchap laiwi chini o mwtai kotor no suri laiwi khulum lai tongma bo nukjago. Hambai, jotono no khulumbai kha.